ngày zong này ringot ti ngày tua ni jan tu na taka kum thum no jan in tu lo deu in son man non dil don cheu ti hi ka soi du ni Oh, kauna. Sar prongin. En at line ko sa hay ni Jess. Oh, bilang it's a bonfire. Meng. Mengs. Obi khat mi na ro ko se. Oh. Sim iduen nom kala tiri jadi ang tingnan pun kamangay gari bangun ini alon ya oh kamu jangan kan